Invece no, e invece no, ve lo apro adesso, ve lo apro adesso, tanto vi ho detto un punto randomico, faccio quello che mi pare Bella a tutti belli e brutti ragazzuoli, benvenuti in questo nuovo video, io sono il Tortellone Nazionale E quest'oggi ragazzi come potete vedere sono arrivato finalmente alle 6.000 abominnevole Lo so, per molti di voi non è tantissimo, ma per me è veramente una buona cifra E ovviamente ragazzi ancora dovrò salire, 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 salire Comunque prima di iniziare il video vi volevo ricordare che dovete lasciare il commentino tattico Il pollicione per supportare il Tortellone al meglio E campanellina, cacara, campanellina che è fondamentale E ovviamente ragazzi Instagram per rimanere sempre aggiornati su qualsiasi contenuto sul canale Bene, banda le cianci ragazzuoli, come potete vedere abbiamo messo qui The King of the Night Che ci andrà ad aiutare per fare qualche meccettino prima dell'apertura della mega cassa Sì ragazzi, avete capito bene? In un punto randomico del video andrò aprire la mega cassa con il fine di trovare qualcosa di atomico Sempre se il dio della supercell ci vuole, del bene, sempre se... Va bene, va bene Stesso punto di spawn di prima Vediamo se adesso ci capita il solito coleroso de Carl Il solito coleroso Invece no, invece no zitti che forse c'è sta solo Tic che è un bled E veramente, ecco O c'è spacca Se ne va, se ne va Se ne va Attenzione Stigiti Stagati Di Dai regà, dai questo risultato positivo Cioè devo farle vedere che sono arrivato a 6.000 Ah, poi ragazzi, cioè, me lo sono scordato Me lo sono scordato Ma vi volevo ringraziare a tutti e 25 Ebbene sì ragazzi Ci siamo arrivati Siamo arrivati ai 25k E ovviamente si punta solo a che salire Cioè, capito, dobbiamo solo salire Non ci stanno altre vie Oh, questo che fa? Cerchi di ammazzarla? Mi dai una mano a ucciderlo? Eh? Me la dai una mano a ucciderlo? Col ca? E allora ti ammazzo Ha un po' che chiù Un po' che chiù Come se ne va Come se ne va il tortiglio Il tortiglio Oh, Starfire Ma perché beh me devi stare a seguire così? Che t'ho fatto zio? Eh? Che t'ho fatto zio? Oh, e andiamo? E me ne va E no! Mamma mia! Mamma mia regà Me stava per venire da piangere Me stava per venire da piangere Impazzisco Attenzione Quel mortis Contro Starfire No Beh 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 Mamma mia Dagli ammorticino Dagli ammorticino Eh no Eh no Siamo ormai sti in quattro Ma dove sono? Voglio sapere dove stanno Oh Oh No No Ehi Mamma mia Mamma mia Scontro finale No E non ammazzalo GG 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 Vedi il tortiglias Mamma mia ragazzi Che più dieci Questo che è più dieci Di esperienza Eh L'abbiamo uccisi tutti Siamo stati lì Veramente presi Accettate Sulla faccia Ci piace Ci piace Bene Siamo a 6054 Dai ragazzi Mancano 48 Su 48 Gettoncini Morticino Ce deve fare il suo Deve fare il suo Su Non c'è proprio niente scuse Dai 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 Oh Vado subito Alta a destra A sinistra Alta a destra A sinistra Alta a destra Alta a destra Lo sapevo Lo sapevo Ce sta veramente Il brocchinius Brocchinius Mamma mia Attenzione 1188 Si prende pure Sta cassettina Impazzito eh Sto tortiglias Ragazzi È impazzito Ve lo dico ragazzi Mi cambierò Anche il nome Il nome Però Voglio qualcosa Di figo Capito Qualcosa Che non c'è nessuno Qualcosa Anche un po' Di cafoncello Onesto Eh Onesto Quindi Mi sto cercando Di organizzare Il nome Il nome Eh Qui sarà Una lottatura Se tu le spacchi Io d'ammazzo Se tu le spacchi Io d'ammazzo Oh No Ossipamomidos Niente regà Non l'ho ucciso Non l'ho ucciso Peccato Peccato Per fortuna Abbiamo fatto Quel più uno Eh regà Ma mortis contro mortis Sto svantaggiato Sto svantaggiato Perché l'ho usato Sì e no Sei volte Nella mia vita Non si sa manco il motivo Perché ce l'ho a livello Al grado 10 Veramente Non lo so Non lo so Sto the king of the night Veramente Qui tanto l'unico Che è capace usarlo È solo uno Il sangione ragazzi Il sangione Che infatti Sto video Sto video ce lo metterò Gli dico L'ho fatto per lui L'ho fatto per lui Veramente L'ho fatto per il sangione Sto video È tosta È tosta È tosta Mortis Mortis Non fa il suo Eh Sta sempre lì Mezz'ora allendato Un diesel Ecco Le scorda di potenziamenti Per strada Ecco Nuova iata Tanto bene Questa Dove venire addosso Perché non sapeva che fa Ma guarda un po' Ma guarda un po' Che roba E niente regà Mi tocca fare una partita Un po' gestilla Non so che fa Non so Ecco Ti vorrò ammazzati Ti vorrò ammazzati Dai Dai Vedi Per forza così Mi tocca fa Per forza così Mamma mia Zessà che ho fatto Zessà che ho fatto Impossible Impossible Veramente Allora se ne va su Se ne va su E me curo Ecco Come tanto bene Eh Ci voleva sta bibbi maledetta Che io mi gliene scappogliata giù Blu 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 Mamma mia Regà Mi vuole male Cioè mi sta seguendo a dieci minuti Ma che voglio Bomber Ma che cavolo vuoi Ma che cavolo vuoi Mamma mia Te lo giuro Sto per entrare dentro lo schermo Io sto per entrare dentro lo schermo Te lo dico Ho quella mazza Ho quella mazza Lì Ma perché non ti ammazza Qualcuno non ti ammazza Ah Ah Ce lo senti in un martellone in the face Però eh Voglio vedere che pinaccia fai Voglio vedere che pinaccia fai Che su del fango Bim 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 E via Se vola Se vola dai Siamo al must in 3 Voglio vedere che cavolo vi inventate Sì Beh certo Che voi volete alle A Eh Voi volete alle A Dice che funziona Eh Dice che funziona alle A No No Oh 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 Dai No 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 Ma guarda che Cioè raga L'ho stata a capire L'ho stata a capire Perché morti se lo odio Poi vabbè Vabbè bim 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 Zingolo Veramente Fa il panico Ah raga L'ultima E dico Ultimissima vittoria E ovviamente Se andrà a aprire Il Baulozzo Il baulozzo Invece no E invece no Ve lo apro adesso Ve lo apro adesso Tanto vi ho detto Un punto randomico Faccio quello che mi pare Però non lo so Dite che sto pronto raga Dite che sto pronto Io mi sento male eh 6063 Potrebbe essere anche un numero onesto Potrebbe essere anche un numero onesto Devo aspettare l'aprimi Devo aspettare l'aprimi raga Mamma mia 5 5 Eh raga Eh raga è tosta È tosta raga Qui veramente la mano di Dios La mano di Dios Il dito di Dios Eh niente Un po' che schifo Mamma mia Mamma mia Vabbè Un raddoppio aggettoni Un raddoppio aggettoni Vabbè raga E il baule Quello Della polvere Questo che è il baule Della polvere Veramente polvere Ragnadele Qualche schifo Niente raga Eh Andata così Andata così Però Mi faccio l'ultima partita L'ultima partita Del videozzo Ci sta Ci sta Ci sta Spawn Spawn Dice niente Dai dai 2 4 6 Regà qui veramente Voglio far il primo Voglio far il primo Lo devo far assolutamente Assolutamente Tagli e mortis Non me delude Non me delude Morticione Lo sta questo Beh Beh Ok Ok Spike è andato Spike è andato Senza nessun tipo di problema Allora io adesso non so Se me ne vado A pre Eh vabbè dai Una Due Tre Oh dai Un po' lì come l'ho faiata Regà Ma come l'ho faiata Lì veramente è stata Una botta De l'ag impressionante Un po' quanti mortis No No Vado via Torna via Io impazzisco Impazzisco Me ne vado Me ne vado Me ne vado Me ne vado Mamma mia Regà quanto è tosta La regà è tosta La regà quanto Il due mortis È impossible Non c'ho manco potenziamenti Non c'ho niente Cioè c'erano tre Tre che so Regà Tre che so Oh mio dio Oh mio dio Che cosa ho fatto Oh mio dio Che ho fatto Impazzisco Ehm Ehm Beh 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 Un po' chiodo Chiodo dove vai Chiodo con chi sei Appena veni qua Io ho desbra Attenzione Dai yodo Dai yodo 1v1 1v1 Non de morde Un cavolo Non de morde Non de morde Non ha paura Non ha paura Eh Qui sto a fare Prendere la final Che l'ho fatta Prendere Uh Zessa regà Zessa Si è bloccato Tutto il mondo Però più 8 Più 8 Grado 12 Ce le lasciamo Così Ci lasciamo Così Da uomini Ma regà Qui Siamo in super record 6071 Grado 12 Col morticione Di King of the Night Io direi che Per questo video è tutto Un bacione Al vostro tortelloni Mi raccomando State sempre sul pezzo Come me Continuate a seguirmi E Bella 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 Blu